Muy bien, vamos a ver los pasos para prender una fogata, ¿ok? Eso se supone que ya es cuando está en los brazos, pero vamos a hacer que prenda un poquito más. Sí. Vean, vengan con nosotros. Ahí tenemos nuestra fogata. Hay que ponerle un poquito de hierba. No fumes, Paloma, no fumes. Y luego hay que hacer que prenda. No prende. Mira. Mira, dame mi palito mágico. ¡Ey! Me lo dejé puesto. ¡Ahí está! Ahí está. Después, ya que tenemos poquito, se le agregan unas cuantas hojas secas. Y ahí tenemos un poco de fuego con Don Pedro. ¡Vaya la boca! ¡Ay, ¡nos vamos a quemar! ¡Mírate ahí! Mira, ya se ve la luz. ¡Oh, ¿Dónde está la chave, güey? ¡Apágala! ¡Ay, sí! Deja, me quemo por dentro. ¡Esto me quema! Finalizan. No, Paloma. Finalizan y cada quien agarra su de esto y escribe. Esto es la... ¡Qué bueno! La fogata, tómala. Una hermosa fogata. Échale otra palma, güey. Bueno, vamos a agregarle un poquito más. Se le echa poquito aire. Lo incendia todo el puto rancho, güey. Y luego le ponemos otro poquito. Pero nada más poquito porque luego se prende el rancho. Vamos por más, vamos por la palma entera. Wow. ¡No, Paloma, no! ¡Ay! ¡Está con madre! ¡Ay! ¡Nemo! Se está quemando, güey. ¡Se está quemando! ¡Memo! ¡Nemo se está quemando! ¡Memo, tráete agua, Nemo! ¡Órale, puñetas! Ya levántate, se prendió. Estaba dormido. ¡Nemo! Güey, qué feo. Ya hicimos el ritual, güey. Porque le echan todo eso. Y son las 10:30 de la noche. Y son las 10. Hola, el primer día nos acostamos a las... ¿Qué fue? 12. Ah, sí, nos acostamos a las 12, pero no teníamos sueño. Y nosotros de que, ¿qué hora es? Ya levántense. Y luego ya dicen, Nemo, es que son las 12. Y ya estábamos bien dormidos, estábamos viendo la tele. De que nunca nos dormimos temprano. Vamos por otra palma. No, ya no. Güey, se tiró el tecate. Ah. Vamos a llorar todos. Un momento. Un momento de silencio Palma, güey. por el tecate. Se fue por una Le palma. fueron por una palma ahí, güey. Les aventé una piedra por un lado. ¡Ah! Como... ¿A qué no? ¿A qué no? Ay, y le cae al monstruo. Al fantasma. Bueno, ya se está acabando nuestra fogata. Vamos Güey, a hay que rapear hacer como otra paloma. vez, hay que hacer otra vez. No, ¿cuál otra vez? Hay que traer otra. No, ya no. Ya me dio calor. Me echaron. Pero ahora vas tú, a mí me da miedo. Es que está bien feo. Bueno, eso fue La fogata. haciendo una fogata. Por Moca, Sigue ahí. Nemo, yo y Paloma. Y el Adiós. niño, ¡ah! Y el niño. ¡Ah!